Assalamualaikum guys. Di video kali ini kita bakalan jalan pagi ke Braga. Dari rumah ke Braga itu cuma 5-10 menitan ya guys buat jalan kaki. Jadi udah sering banget jalan-jalan ke sini karena emang deket banget dari rumah. Oh iya, untuk hari Sabtu Minggu sih biasanya ini jalannya kosong ya guys, tidak ada kendaraan kayak Car Free Day gitu. Sebelumnya mohon maaf ya guys, suaranya kecil soalnya lagi batuk-batuk juga, jadi sambil nahan batuk guys. Nah ini pagi-pagi udah ngintilin suami karena suami ngajak sarapan sambil cuci-cuci mata di Jalan Braga. Ikutin terus videonya ya guys. Nah ini ada bakmi cokin, kantina, sama satu lagi toko kopi Jawa. Informasi sedikit ya guys, toko kopi Jawa dulunya itu toko buku guys, sekarang diganti jadi kayak kedai kopi gitu, karena kan memang sudah menjamur ya kedai kopi di mana-mana. Dan mereka masih satu perusahaan guys. Ikutin terus videonya ya guys sampai beres. Nah pulang jalan-jalan pagi, sarapannya di Fork, masih di Jalan Braga ya. Belokan Jalan Braga Lembong. Di sini makanannya lumayan enak ya guys. Malah kalau menurut aku enak-enak sih, karena udah lumayan sering juga sarapan di sini. Terima kasih Pak Suami udah mau ngajak jalan pagi sambil ditraktir sarapan pagi juga. Semoga rezekinya bertambah terus ya, mengalir terus, amin. Terima kasih guys, ikutin terus ya konten-konten aku. Bye bye.